Wagi d Trans World Radio i ken-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Lefjer. Lefjer d lweqt mi ara yexfu ṭṭlam. Lweqt mi ara susmen igad isawlen seg ṭṭlam. Lefjer d lweqt mi ara d-yuki bunadem ad iffeɣ ɣer lxedma n wass ajdid s tazmert tajdiṭ i s-ifka Rebbi. Lefjer d aweḥḥi Rebbi i wat ddunit, d aweḥḥi n wass ajdid, mi zemren ad ttun lehmum d texṣart n wussan iɛeddan, ad ddun ɣer zdat s tteḥqiq d timerjiwt tajdiṭ. Akken ara yali lefjer ɣef wudem n lqaɛa, aṭas n leḥwayeǧ ara yettuḍehren i bunadem, leḥwayeǧ yeffren armi d taswiḥt-nni s ṭṭlam n yiḍ. Mi ara d-ikker itri n ṣṣbeḥ deg wul n bunadem, yeɛni mi ara yettufeǧǧeǧ wul-is s tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yefhem aṭas n leḥwayeǧ yeffren fell-as deg ṭṭlam n ddunit uqbel i iqbel tafat n Ṛebbi. Yelzem-as i bunadem yettqelliben s wul-is irkul ad yissin Ṛebbi, ad imekti belli amenni-agi d lǧawab n wul-is i Ṛebbi lɛalamin i t-ittqelliben netta. Lxatima, win yettqelliben s ttawil, ad yaf Ṛebbi mebla ccek, lxaṭer wa yettqellib wa. Ayen teslam d imeslayen n yiwen uḥendi isem-is Sidi Subḥan. D netta iqelben Ṛebbi akken i d-yuṣef. Ataya cchada-s ɣef wamek i t-yufa. Yenna-d, yiwen ineslem nniḍen yefka-yi-d tektabt deg Inǧil i d-iqbel netta sɣur yiwen ttaǧer. Yenna-d Sidi Subḥan, cfiɣ tikkelt nniḍen mi tettunefk-iyi tektabt am tagi, cergeɣ-tt s zzɛaf. Amezwaru qebleɣ-tt s lefṛaḥ imi ẓriɣ yekteb fell-as Yinǧil. Ḥesbeɣ d Yinǧil-nni Leqran. Wwiɣ-tt ad s-sekneɣ i ccix lmedersa. Netta yenna-yi-d, ur qqar ara tektabt-agi d lekdeb. Mačči d Yinǧil n tidet ɣef i icehhed Leqran, lameɛna d lektub ay beddlen imasaḥiyen. Tettili deg-s leḥfaḍa ara yessamsen tarwiḥt d leɛqel n lmumen. Akken ḥebbireɣ ɣef wayen i yi-d-yenna ccix-nni, sɛiɣ deg-i amni ameqqran ad ɣreɣ s wallen-iw ayen yettwaketben deg-s. Dɣa akken qqareɣ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḍher-iyi d ameqqran nezzeh iɣelben lenbiya merra. Lxatima, ur fhimeɣ ara acu ɣef lektub-agi uɣalen d leḥram i yinselmen. Ataya wamek meyyzeɣ ddeɛwa. Nniɣ-as, Inǧil-agi yesɛa deg-s kra n tidet, mačči d lekdeb akk. Yemken ad ilin deg-s kra imeslayen ur nbeddel ara imasiḥiyen-agi. Ma ɣriɣ-tt i yiman-iw, ad ɛeqleɣ ayen ilan d lekdeb, ad ɛeqleɣ tidet n Ṛebbi. Ad meyyzeɣ imiren acu ilezmen. Akken kemmleɣ leqraya n Yinǧil, tikkelt tamezwarut, wehmeɣ nezzeh. Ur ufiɣ ula yiwen wawal deg-s ilan d ccer neɣ d ajellef. Yerna akken i t-ɣriɣ irkul, ɛassaɣ iman-iw i wakken ara s-ḥusseɣ ma yella kra neɣ kra deg-s ilan d lekdeb. Lameɛna ur t-ufiɣ ara. Akken ḥebbireɣ ɣef ddeɛwa-agi, nniɣ-as, lukan bɣan at ddin-agi ad beddlen lektub-nsen, ad ssekcmen deg-s kra imeslayen ur nelli ara si lebda, isefk-asen ssebba inefɛen ɣef ara xedmen annect-agi. Acu ɣef ara beddlen lektub iqedsen? Ɛni neǧmen ad beddlen awal Ṛebbi? Win yebɣan ad ixdem annect-agi, ad ixdem kan i wakken ara yerbeḥ kra iman-is. Lameɛna, acu ara yerbeḥ? Ad yeḥkem fell-as Ṛebbi. Akken meyyzeɣ irkul leḥwayeǧ-agi, akken ɣriɣ tisura merra n Yinǧil s ttawil, ur ufiɣ ara ssebba ɣef ara beddlen imasiḥiyen lektub iqedsen deg Yinǧil. Lxatima, Akken qqareɣ Inǧil weḥd-i deg texxamt-iw, sḥusseɣ kan deg yimeslayen-nni tazmert d ṣṣfawa. Meyyzeɣ leɛǧayeb i yexdem Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, meyyzeɣ imeslayen-is, ayen yettwaketben ɣef tudert-is, lmut, ḥaggu-ines seg lmegtin. Lameɛna ur ufiɣ ara merra deg wayen ɣriɣ ssebba ɣef ara ttubeddlen imeslayen. Anwa d bu ddin ara yesbanen lemɛellem-is d win iɣelṭen, win ittubexṣen, ittuqehren, win immuten s leḥcima gar ifassen iɛdawen-is? Ɛni ad izux bunadem itebɛen win ittuselmen i lɛar am agi? Lukan yebɣa ad ikkes kra imeslayen deg wayen ittuketben, ad ikkes wid isfehmen ayen iɛateb Sidna Ɛisa. Yerna s wayen yettwaketben deg Inǧil, fehmeɣ iɛdawen inɣan Sidna Ɛisa zuxxen ɣef ddeɛwa-agi. Lukan bɣan imasiḥiyen ad beddlen lektub, ɛni mačči d taḥkayt-agi bu ẓẓlaḍ lemɛellem-nsen ara kksen d amezwaru? Lxatima, ulamma ɣriɣ Inǧil merra yiwet tikkelt, ugadeɣ ad ɣelṭeɣ, ad ttuxedɛeɣ. Uɣaleɣ ɣriɣ-tt tikkelt nniḍen. Lameɛna abrid-agi ɣur-i ttḥeqqiq belli ayen ṭṭfeɣ gar ifassen-iw d awal Ṛebbi, d awaḥi-ines i bunadem. Sɛiɣ ttḥeqqiq belli lektub-agi d Inǧil n ṣṣeḥ. Ufiɣ deg-s ayen yesserwun wul-iw akken ttqellibeɣ ad issneɣ Ṛebbi. Tazmert ilan deg yimeslayen-nni tif ayen i ɣriɣ di lektub n ddyan nniḍen. Deg-sen ufiɣ imeslayen imechuren, imeslayen ilan s ḍrafa, imeslayen itɛeǧben leɛqel-iw. Lameɛna, ḥaca deg Inǧil ay ufiɣ imeslayen ihedṛen s lemɛana i wul-iw. Imeslayen iserwayen tarwiḥt-iw. Tektabt-nni n Yinǧil i yettunefken mačči s taɛrabt i yettwakteb, lameɛna s tameslayt-iw. Fehmeɣ-t swaswa, amzun ihder-iyi Ṛebbi seg wul-is ɣer wul-iw. Mkul wawal yuɣal fell-i am lɛeṭer. Isawk-id deg-i tazmert d umenni ad tebɛeɣ Ṛebbi s lǧehd-iw irkul, ad ṭṭixreɣ ɣef ddunit d wayen akk ara iferqen ɣef Ṛebbi. Sidi Subḥan aḥendi-agi icehden ɣef wayen yufa deg Inǧil, yenṭeq-d imiren s ttaḥqiq. Ma yella tektabt-agi mačči d Inǧil n ṣṣeḥ, ur d-icerreq ara yiṭij merra ɣef ddunit, agur ur d-ittak ara iziri, itran ur ttfeǧǧiǧen ara ubrid igenni. Yenna-d, ur zmireɣ ara ad ken-sfehmeɣ ixemmimen n wul-iw akken ɣriɣ Inǧil abrid wis sin. Ulac imeslayen deg ddunit ara ken-isfehmen swaswa ayen yeḍran deg-i. Amzun ufiɣ kra ixuṣṣen armi d teswiḥt-nni. Aql-aɣ ṛṛuḥ-iw ixuṣṣ ɣer tura, alaxaṭer ur sɛiɣ ara tazmert deg Inǧil deg wul-iw, ur sɛiɣ ara tazmert ay sɛan wid itebɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lliɣ am win yufan aman itteggigen deg ṣṣeḥra. Armi d lweqt-nni sefreɣ deg lxali n ddunit, qelbeɣ ayen ara yesserwun wul-iw, lameɛna ur t-ufiɣ ara. Tessetta-yas terwiḥt-iw, lameɛna imeslayen n Yinǧil uɣalen fell-i d aman isemmaḍen i win yeffuden deg uẓɣal n ṣṣeḥra. Ɛeqleɣ imiren imeslayen n Yinǧil d awal Ṛebbi, alaxaṭer sfehmen-iyi lmaḥiba Ṛebbi iḍehren deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deg wass-nni, Sidi Subḥan yebda ad iɣer kul ass imeslayen n Yinǧil, uɣalen fell-as am lqut d tissit, isseǧhden tarwiḥt-is. Itaɛǧeb akken ittukemmel Linǧil ayen i kacfen lenbiya n zik ɣef Lmasiḥ. Yenna-d: Uɣaleɣ fehmeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amceggeɛ Ṛebbi, imi d-iṣubb deg igenni d ṣṣifa Ṛebbi deg yiman-is, anwa i ineǧmen ad yernu fell-as? Ayen i d-inebbeh Icɛaya ɣef lmut n Sidna Ɛisa yeḍra akken i d-yenna. Yenna-d ittubehdel, netta yunez, ur yelli ara yemmi-s. Am izimer-nni wwin ɣer lmedbeḥ, ur yelli ara mmi-s. Tamḍelt-is gar imcumen, aẓekka-s d usɛay, alaxaṭer ur ixdem ara lbaṭel, ulac ddɣel deg yimi-s. Ifka tarwiḥt-is d timezliwt n lɣefran. Ittujreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, lɛaquba i aɣ-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Imi yefka tarwiḥt-is ɣer lmut, ittwaḥseb gar imecriyen, iwwi ddnub n waṭas medden, icufeɛ ɣef imednuben. Imeslayen-agi d nnbi Icɛaya i ten-ilemhen 700 iseggasen uqbel i d-iḍher Lmasiḥ deg ddunit. Ayen i d-yenna iḍra s lekmal. A leḥbab, ur ken-ssineɣ ara yiḍ-agi. Ur ttwaliɣ ara anwa yettḥessisen i nnuba-agi, lameɛna ṭalbeɣ i Ṛebbi ad ilin kan wid ittuheggan s ufus Ṛebbi ad slen i cchada-agi. Imken llan kra yid-wen yugin ɣer tura Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer tḥesbem d leḥram fell-awen. Ur ttkellet ara ɣef wayen qqaren medden, lameɛna ɣret imeslayen-nni n leɛǧeb i yiman-nwen. Nezmer ad ken-nceggeɛ tektabin deg Inǧil n Yeḥya ma tessutremt. Ur ttrajut ara lweqt-nni mi ara tbeddem zdat Ṛebbi ass n lḥisab, mebla ma teɣram i yiman-nwen lexbar lɛali n leslak-is. Ma ur tuminem ara s wayen teɣram, mi tkemmlem leqraya n Inǧil deg ufus-nwen, imiren ad tɣeflem fell-as, ad tkellem ɣef lxir i txedmem. Lameɛna Ṛebbi iqqar-awen iḍ-agi: Ssutret, ad awen-ittunefk, qelbet, ad tafem, squrbibet deg tewwurt, ad awen-tettweldi. Lxaṭer ad ittunefk i kul win issutren, win ittqelliben ittaf, tettweldi tewwurt i win ittqerriben. Iqqar-awen Sidna Ɛisa: Win ara d-yasen ɣur-i ur t-ttarraɣ ara maḍi ɣer berra, win ittamnen yis-i ur ittfad ara maḍi, ad isɛu tudert n dayem, ad t-id-sseḥyuɣ ass aneggaru. Ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad tsellem cchada i yiwen uqbayli Ṛebbi yufan deg Sidna Ɛisa tafat, lɛafu d leslak. Sidna Ɛisa yusa-d ad isellek at ddunit merra. Ibɣa ad ken-isellek ula d kunwi, ad ken-yefk lefṛaḥ d lehna iḍ-agi. Yuli lefjer deg wulawen-nwen neɣ mazal? Ma ur tessinem ara amek tzemrem ad tqeblem leslak n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ktbet-aɣ i ladres-agi: Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Kunwi izedɣen deg tmurt n Lezzayer, ur ttbeddilem ara ssaɛa deg unebdu, ihi ḥessiset am dima i nnubat s taqbaylit, yeɛni ssebt ɣef 12 ar 4 deg yiḍ, ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ. Ma d Leqbayel izedɣen deg Fransa, ḥessiset i nnubat s taqbaylit ddurt i d-iteddun, ssebt, neɣ ma tebɣam zik zik ṣṣbeḥ ɣef ssaɛtin ɣir 4, ma ur tegganem ara lweqt-nni. Ma d ass n tlata, ḥessiset ɣef 11 si ɣef sawen deg Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi.